Asal kesini pasti dia pilih mobil yang warna putih. Mobil truk katanya. Gepa suka kali mobil yang ini. Kalau lagi rame, kalau lagi dipakai orang, dia mau nunggu sampai orang siap makainya baru dia mau naik. Yang lain dia nggak mau naik. Apa nak? Nggak bisa hidup. Apanya nggak bisa hidup? Apa yang nggak bisa hidup? Ininya? Pencet ini. Habis baterainya mungkin. Bisa. Habis baterainya nak. Nggak bisa hidup mak katanya. Kan biasa kan ini bunyi. Nggak bisa. Habis baterainya mungkin. Enak. Enak nak. Dari sekian banyaknya ini ada Honda-Hondaan, tapi dia suka yang itu. Kok berdiri dia? Kok berdiri, Dek? Kok berdiri? Duduk, nak. Duduklah, duduk. Belum habis waktunya. Belum habis waktunya. Yang mana lagi? Enggak, itu harus bawa sendiri, nak. Harus bawa sendiri. Abang, duduk. Duduk, nak. Duduk. Duduk loh, duduk loh. Duduk. Duduk, nak. Ini tuh. Halo, nak. Dadah, nak. Ngomong apa sih? Ya, nak, udah habis waktunya. Udah habis waktunya. Enak tadi naik mobilnya? Ya? Enak. Enak. Udah habis waktunya kan? Udah satunya. Iya. Kok gitu, jelek lah. Jelek ya kayak gitu. Ayo pulang. Ayo pulang. Pulang, Pak. Di sini aku. Di mana? Di Honda. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Enak tadi berdiri tadi abang kan di mobilnya kan? Berdiri. Iya, nak. Boleh kita.